Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Sadaqallahul azim. Maka dengan sebab rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, kamu wahai Muhammad dapat berlemah lembut kepada mereka. Dan kalaulah kamu berlaku kasar, dan kalaulah kamu bahasa kamu kasar, nescaya mereka lari daripada kamu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini insya-Allah saya akan bacakan sebuah hadis yang kedua yang bertajuk bersikap lemah lembut. Bersikap lemah lembut. Dan sebelum ini saya sudah bacakan hadis yang pertama, iaitulah hadis berkenaan tentang perpaduan persaudaraan ikhwah. Disebut dalam Quran, innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Kita bertolong bantu di dalam kebaikan dan takwa kepada Allah, dan kita jangan bertolong bantu di dalam melakukan kemaksiatan dan di dalam melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini kita sambung hadis yang kedua, an Aisyah radhiyallahu taala anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-unfi wa ma la yu'ti 'ala ma siwahu. Rawahu Imam Muslim. Dan seperti biasa saya ini hanya sekadar mengganti ustaz yang tidak datang, jadi saya hanya melengkapi saja insya-Allah. Dan moga-moga apa yang kita dengar pada malam ini insya-Allah berguna dan bermanfaat, bukan saja untuk diri saya sendiri, bahkan untuk tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini insya-Allah. Apa arti maksud hadis tadi? Daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu lemah lembut dan suka kepada lemah lembut, dan ia memberi hasil kerana lemah lembut itu apa yang ia tidak berikan atas tindakan yang kasar atau tindakan lainnya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bersikap lemah lembut di dalam Islam adalah amat digalakkan. Bahkan ianya merupakan akhlak ataupun perbuatan yang baik, sehingga dengan siapa yang melakukan amalan lemah lembut ini akan disayangi bukan saja oleh Allah, bahkan manusia. Ya, manusia ini suka kepada orang yang sifatnya lemah lembut, bukan lemah lembut macam laki-laki yang ada sifat lemah lembut seolah-olah dia itu perempuan. Bukan begitu. Lemah lembut itu bukan yang kata lemah, lesu dan seumpamanya. Lemah lembut di situ bermaksud iaitulah laki-laki memiliki adab dan sopan santun, kesantunan dunia. Kalau dengan orang tua, bagaimana keadaan kita berinteraksi, maka ada caranya. Ya, bagaimana yang disebutkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, man la yurham la yurham. Ataupun dalam hadis lain disebut oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya, laisa minna man lam yuwaqqir kabiruna wa yarham saghiruna. Maksudnya bila mana dengan orang tua, bila mana orang yang lebih tua daripada kita, maka kita kena hormat dengan dia. Kita ada adab, kita kena bersopan santun dengan dia, maka itu disebut sebagai lemah lembut. Dengan kanak-kanak pula bagaimana? Kita menyayangi dia. Laisa minna, bukan di kalangan kami, kata Rasulullah. Man lam yuwaqqir kabiruna, mereka yang tidak menghormati orang dewasa, orang tua.
Wa yarham saghirana, dan tidak menyayangi yakni sayang kepada anak kecil. Itu tuan-tuan. Ya, jadi orang yang sayang kepada anak kecil, menghormati yang lebih tua, maka dia tergolong di kalangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah ikrar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berikrar bahawa bukan daripada kalangan kami, kata Rasulullah. Maknanya kamu ni, kalau kamu tidak melakukan amal soleh, iaitu tidak melakukan, yakni tidak menghormati orang tua dan tidak menyayangi kanak-kanak yang kecil, maka kamu, aku akui, kata Rasulullah, bukan di kalangan kami. Itu kalau bukan di kalangan Rasulullah, di kalangan siapa tuan-tuan? Di kalangan Rasulullah kah ataupun bukan? Kalau bukanlah di kalangan Rasulullah, sudah tentu di kalangan orang-orang yang melawan Rasulullah. Contohnya daripada munafik, puak-puak munafik, Abdullah bin Ubay contoh misalnya, ataupun di kalangan Fir'aun yang tidak menyayangi orang-orang lain dan seumpamanya, mungkin tergolong di kalangan itu. Na'udzubillah min zalim. Bila mana kita mencontohi Rasulullah dan Rasulullah kata kamu kena sayang kepada orang tua, dan kita pun buat sayang, dan kamu kena sayang kepada anak kecil, kita pun melakukan sayang itu kepada anak kecil, maka insya-Allah kita tergolong di kalangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang seterusnya, man la yurham la yurham, man la yarham la yurham. Siapa yang tidak ada sifat kasih sayang, maka dia bukanlah penyayang. Siapa yang tidak ada sifat-sifat lemah lembut, maka dia bukanlah orang yang lemah lembut. Tu sahabat ni pernah dia tengok ada seorang tu dia tengok, ya Rasulullah, saya melihat kawan tu, sahabat tu, dia dengan anak kecilnya, dia dengan anak-anak kecil, dia angkat, dia cium dan dia sayang, ya Rasulullah. Dia cium pipi, ya Rasulullah. Saya, ya Rasulullah, banyak anak, tapi satu orang pun saya tidak pernah cium. Dia tengok orang lain cium anak dia, dia tengok orang lain cium anak dia, tak cium pipi dan seumpamanya. Tapi dia ni, dia kata, ya Rasulullah, saya ada anak, tapi saya tidak pernah pun cium anak saya, ya Rasulullah. Maka Rasulullah kata dengan dia, man la yurham la yurham. Kalau kamu tidak ada sifat sayang, sifat kasih sayang, maka kamu memang tidak memiliki sifat tersebut. Man la yurham, siapa yang tidak menyayangi, maka dia juga tidak akan disayang oleh orang lain. Jadi bila mana kita ada sifat kasih dan sayang kepada anak kecil, kepada yang lebih dewasa, insya-Allah orang lain pun akan sayang dengan kita. Kalau kita tiada sifat itu, maka orang lain pun bencilah dengan kita. Sayang sikit pun langsung tiada. Na'udzubillah. Habis itu macam mana nak sempurna iman kita kalau orang lain kita tidak sayang dan kita pula tidak sayang? Itu betul. Orang lain kita tidak sayang, maknanya iman kita tidak sempurna. Syarat sempurnanya iman, kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, iaitu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kamu, kata Rasulullah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, sehinggalah kamu sayang kepada orang lain seperti mana kamu sayang diri kamu sendiri. Itu ya. Baik. Jadi mau tidak mau tuan-tuan, kita kena sayang juga. Sayang kerana iman, sayang kerana Islam. Jika ada perasaan benci, kita kena buat. Sebab dengan perasaan benci itulah yang lahirnya sifat kasar. Kasar dengan orang lain, kasar dengan anak, kasar dengan isteri, kasar dengan suami, kasar dengan anak murid dan seumpamanya. Kadang-kadang kita mula kasar. Itu baru dengan manusia, belum disebut tentang binatang, belum disebut tentang anjing, tentang kucing dan seumpamanya. Kadang-kadang bila mana orang di dalam hati dia kotor, tuan-tuan, ada sifat perasaan benci, maka dia akan bukan saja berlaku kasar kepada manusia, bahkan kepada binatang ciptaan Allah pun dia juga berlaku kasar. Miau, kucing datang ke rumah kita, contoh misalnya, meminta makanan. Dia minta miau, miau dan seumpamanya. Kita pun tengah makan, sebab kita ni ada sifat kasar, maka kita pun tendang kucing. Tendang kucing sampai terlempar dia keluar, jatuh daripada rumah kita dua tingkat. Itu salah satu contoh yang ada manusia yang memiliki sifat kasar. Na'udzubillah. Jadi sifat lemah lembut ni adalah orang yang ada sifat ihsan. Apa dia sifat ihsan? Ihsan ni seolah-olah kau buat apa saja ni, kau anggap yang Allah melihat kamu buat. Yang mana kau buat apa saja ni adalah untuk Allah. Ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Apa dia ihsan Ustaz? Ihsan itu iaitu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu melakukan satu ibadah yang mana kamu rasakan Allah melihat perbuatan kamu. Kita buat ibadah kepada Allah, Allah melihat perbuatan kita. Itulah tuan-tuan.
An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Itu kita beribadah kepada Allah seolah-olah Allah ni kita melihat Allah. Ada kita melihat Allah. Memang sekali-kali kita tidak boleh melihat Allah. Sebab di dunia tidak boleh melihat Allah. Dan kalau kamu tidak melihat Allah, memang pun kamu tidak mampu melihat Allah, maka ketahuilah Allah melihat perbuatan kamu. Jadi kalau kita ada sifat ihsan, yang mana sifat ihsan kita kena Allah, apa saja kita buat, kita pastikan yang Allah melihat perbuatan kita. Mau tidak kucing pun takut sebab apa? Allah melihat perbuatan kita. Itu. Sebab tu kan kadang-kadang mandi dalam toilet pun mandi, contoh mandi dalam bilik mandi bertelanjang pun kadang kita malu. Sebab apa? Bukan malu dengan orang, tapi malu dengan Allah sebab Allah lihat kita. Allahumma shalli alaihi wasallam. Semalam orang tanya, Ustaz, apa hukumnya kita berwuduk dalam keadaan berbogel? Berwuduk dalam keadaan berbogel. Kata, ni memang sudah berbogel kan ambil wuduk. Nampaklah kalau berbogel dalam bilik mandi di rumah tu tak apa. Jangan ambil wuduk berbogel di bawah tu sudah. Tu kacau kita kan. Kalau berbogel ambil wuduk di bawah tu hukumnya haram ke? Di bawah tu kan ada air kolah tu. Kita dalam keadaan berbogel, dia ada satu helai pun pakaian. Ambil wuduk dalam tu. Hukumnya haram. Sebab apa haram tu Ustaz? Sebab orang lain tengok. Yang orang lain dia dekat dengan kamu pun akan lari. Itu menjadi haram. Tapi kalau contoh tiada pakaian, berwuduk dalam bilik mandi, hukumnya makruh. Makruh. Itu dia. Orang tanya semalam pasal itu. Allahumma shalli ala Muhammad, ya. Tapi kalau kita kena Allah, kita ada memiliki sifat ihsan, nescaya kita tidak akan melakukan sedemikian. Bahkan kita akan menutup dengan kain tuala untuk mengambil air sembahyang dan seumpamanya. Okey, baik. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, "Fabima rahmatin minallahi lintalam." Maka dengan sebab rahmat daripada Allah lah wahai Muhammad, kamu berlaku lemah lembut kepada orang lain. Kita tengok bagaimana akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Tengok bagaimana akhlak Rasulullah. Ketika mana Rasulullah jalan di satu pasar, tuan-tuan. Dan Rasulullah dengan cerita dalam kisah itu, Aisyah sendiri cerita bahawa Rasulullah setiap pagi itu keluar daripada rumah dan memberikan makanan serta minuman kepada seorang lelaki tua daripada bangsa Yahudi. Rasulullah bagi makan setiap hari, makan. Subhanallah. Dan mau tahu Rasulullah bagi dia makan, dia buta, tak tengok Rasulullah. Dia ni orang Yahudi dan dalam mulut dia tu asal Rasulullah bagi makan, lepas makan tu tuan-tuan, dia cerita dekat Rasulullah. Dia nak kenal yang bagi makan tu adalah Rasulullah dan bernama Muhammad. Maka dia kata, wahai anak. Dia kata, wahai anak muda yang bagi makan aku ni aku mau pesan dengan kamu. Jangan kamu terima dakwah Muhammad. Muhammad tu tukang sihir. Muhammad tu orang gila. Muhammad tu mengajak kepada agama yang baru. Tu jangan kamu ikut. Rasulullah anggap gitu ya. Ayo itu bagi makan. Kemudian pada satu hari Rasulullah tidak lagi datang ke tempat sedemikian. Sebab apa? Rasulullah wafat. Bila mana Rasulullah wafat, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu pergi bertemu dengan Aisyah, anak dia Aisyah radhiyallahu taala anha. Wahai Aisyah, apa lagi amalan Rasulullah yang ayah tidak pernah lakukan, yang ayah belum pernah buat, yang mana amalan itu adalah amalan yang biasa dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha kata, wahai ayah, yakni wahai Abu Bakar As-Siddiq, sebenarnya semua amalan Rasulullah kamu sudah melakukan, sebesar-besar ataupun sekecil. Cuma satu sahaja katanya, cuma satu sahaja yang kamu belum pernah lakukan. Apa dia wahai anakku Aisyah Humairah? Apa dia? Maka sungguhnya setiap pagi Rasulullah keluar pergi ke pasar dan menyuapkan makanan serta berikan minum kepada seorang laki-laki tua yang berbangsa Yahudi di sebuah pasar. Maka Abu Bakar As-Siddiq pagi-pagi esok pun pergi keluar. Dia pun berikan makan, berikan minum kepada lelaki Yahudi tersebut. Sambil lelaki itu mengatakan, dia mengatakan, dia kata apa? Dia pun kata kepada Abu Bakar As-Siddiq, jangan kamu ikut dakwah Muhammad. Jangan kamu ikut dakwah agama Muhammad yang mengajak kepada baru. Sebab Muhammad itu orang gila katanya. Muhammad itu tukang sihir. Takut-takut nanti kamu kena sihir. Abu Bakar terus berikan makanan. Kemudian orang yang tua tadi Yahudi ini perasan. Dia kata, kamu ni siapa?
Yang berikan makan aku ni, kamu ni siapa? Sebelum ni yang berikan saya makan, dia berikan makan dengan lemah lembut. Dia bagi suap makan, tuan-tuan, bagi suap minum. Cara seolah-olah seorang anak yang sayang kepada ibu yang sedang sakit tua, dia berikan makan kepada ibu. Seumpama ibu itu berikan makan kepada anaknya ketika bayi, tuan-tuan. Bagaimana kita suapkan anak ketika bayi, tuan-tuan? Suapkan makanan kepada dia, bubur kepada dia dengan lemah lembut tanpa perlu kasar. Begitu. Yang sekarang ni, kamu ni siapa? Yang sebelum ni saya seolah-olah merasakan yang dia suap saya lemah lembut sangat. Bila saya makan saja memang rasa enak, rasa sedap dan seumpamanya. Dan kamu ni pula macam kasar sikit. Siapa kamu? Abu Bakar tanpa disedari menitiskan air mata. Abu Bakar menitiskan air mata. Dia kata, wahai orang tua, sebenarnya yang kamu cakap tadi, yang mulut kamu terkumat kamit menghina, memaki yang bernama Muhammad, sebenarnya itulah Muhammad yang memberikan suap makanan dan minuman kepada kamu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan yang pakcik tadi ni pun, dia pun menangis, mengalirkan air mata dan mengucap dua kalimah syahadat masuk Islam. Dan Abu Bakar As-Siddiq adalah sahabat Rasulullah yang memiliki sifat paling lemah lembut di antara semuanya. Kalau Umar Al-Khattab, dia berkeras, tegas Umar Al-Khattab. Pernah satu hari itu, bila mana siap masa Rasulullah wafat saja, Rasulullah wafat. Kemudian Umar menunggu di tepi, di luar daripada Masjid Nabawi. Siapa yang lalu di sini, Umar pegang pedang dia. Pegang pedang dia tu, pedang Umar Al-Khattab. Dia pegang. Jadi Umar dengar, orang kata Rasulullah wafat, Nabi Muhammad wafat. Umar tidak boleh terima. Dia tak boleh terima. Sampai dia menunggu situ, tuan-tuan, sampai siapa yang lalu di situ dan kata Muhammad sudah berwafat, Muhammad meninggal, aku akan libas dia dengan pedang aku. Allah, itu kata Umar. Sampai yang wujud dia adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sebab apa? Uthman tidak boleh wujud dia. Sayyidina Ali tidak boleh wujud dia. Yang cuma boleh Abu Bakar. Sebab Abu Bakar memiliki sifat yang lemah lembut. Walaupun Abu Bakar memiliki sifat lemah lembut, tuan-tuan, walaupun Abu Bakar memiliki sifat lemah lembut, tidak sama lemah lembutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menyuapkan makanan kepada pakcik Yahudi tadi. Subhanallah. Bagaimana lemah lembutnya Rasulullah, tuan-tuan. Wallahu ta'ala wa'ala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu indah akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi dengan sebab fabima rahmatin minallah liktalau, dengan sebab rahmat Allah lah wahai Rasulullah, kamu ada memiliki sifat lemah lembut kepada orang lain. Kalau bukan dengan sebab rahmat daripada Allah, nescaya Rasulullah akan memiliki sifat kasar, na'udzubillah. Sebab apa tu? Sebab wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk membawa rahmat kepada seluruh alam. Alam-alam ni apa dia ni Ustaz? Alam ni masiwallah. Masiwallah itu takrif alam. Takrif alam masiwallah, iaitu apa yang selain Allah itu adalah alam. Allah zat Allah. Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu. Maka selain Allah itu adalah alam. Langit alam, bumi alam, kita alam, binatang alam, batu alam. Apa saja selain daripada Allah, benda baru yang Allah ciptakan, maka itu adalah alam. Jadi Rasulullah diutuskan adalah untuk semua itu, tuan-tuan. Semua alam. Sama ada alam yang hidup, yang bernyawa, ataupun yang tidak bernyawa, tuan-tuan. Rasulullah SAW ketika mana naik ke sebuah bukit dan gunung, tuan-tuan, bersama Abu Bakar dan Sayyidina Ali, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, tuan-tuan, Rasulullah mendengar ada batu dan bukit itu berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Mereka berselawat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Macam itu, tuan-tuan. Dan bukan saja Rasulullah dengar, bahkan sahabat pun mendengari selawat itu, tuan-tuan. Subhanallah. Itu mengatakan bahawa Rasulullah bukan saja dituliskan untuk manusia, membawa rahmat kepada manusia, bahkan semua alam, semua mendapat rahmat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau fazan ghalizul qalbi lam faddu min hawlik. Kalaulah ya Rasulullah, kata Allah, kalaulah wahai Rasulullah, kamu berlaku keras, berkasar hati dalam menyampaikan dakwah kamu, terlalu keras, terlalu syadid sangat, walau fazan ghalizul qalbu lam faddu min hawlik. Orang lain yang dengar dakwah kamu akan lari daripada kamu, tidak mau dengar apa yang kamu kata. Sebab kamu berlaku kasar kepada orang.
Contoh Rasulullah dalam gunakan kaedah dakwah sangat lemah lembut, tuan-tuan. Selalu kita dengar cerita bagaimana Rasulullah berdakwah di Taif. Memang biasa sebut pasal dakwah pasti ada dalil tentang Taif. Rasulullah berdakwah di Taif. Kalaulah Rasulullah berlaku keras, berkasar hati, tuan-tuan, nescaya Rasulullah perintahkan Allah, minta kepada Allah dan perintahkan malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Mikail untuk angkat gunung Uhud itu, bukit Uhud itu, angkat kepada penduduk Taif. Oleh sebab Rasulullah ada sifat akhlak yang sifat lemah lembut, maka Rasulullah bersabar. Sabar. Rasulullah minta kepada Allah. Rasulullah dilempar dengan batu sehingga menitis air darah, tuan-tuan, ke kasut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Capal Rasulullah. Ni capal Rasulullah ni. Ni kalau mau tahu capal Rasulullah macam mana, ni capal Rasulullah. Ni bentuk capal Rasulullah lah. Itu dia. Ni saya pakai sebagai rida saja sebab senang. Ya, pakai ini pun rida. Dinama sebagai rida sunnah Nabi SAW. Pernah masa peperangan Badar, Nabi pakai rida Rasulullah. Dia buat macam gini. Masa tu peperangan Badar, tengah memang bertempur sungguh, tuan-tuan. Rasulullah mengangkat tangan berdoa minta kepada Allah. Ya Allah, tolong tunaikan janjimu ya Allah. Allahumma in tahlik hazil asabah la ta'kulu fil ardi. Ya Allah, kata Rasulullah, kalaulah ya Allah kau kalahkan keterlambatan ini yang 313 orang ini, yang lawan tentera musuh sebanyak 1,000 orang, kalah kami di medan ini ya Allah, nescaya lepas ini la ta'kulu fil ardi, tidak ada lagi orang yang akan menyembah engkau ya Allah di atas muka bumi. Masa Rasulullah angkat tangan berdoa tentang ridak Rasulullah jatuh ke bumi, dan Abu Bakar As-Siddiq ambil ridak Rasulullah dan bagi sebelah kepada Rasulullah. Dan Abu Bakar beritahu kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, sesungguhnya doa kamu pasti dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala. Itu ya sunnahnya. Jadi dengan sifat rahmat daripada Allah lah Rasulullah memiliki sifat lemah lembut. Begitu juga di Taif, Rasulullah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mahdi qaumina fa innahum la ya'lamun. Dan Rasulullah mengaku tentang kelemahan Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Begitulah sifat. Dan bagaimana juga masa kisah penurunan wahyu yang pertama daripada Allah Subhanahu wa taala, ya, disebut dalam sirah. Wahyu yang pertama Al-Quran iaitu Al-Alam ataupun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, 5 ayat, tuan-tuan. 5 ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Sadaqallahu azim. 5 ayat. Ayat itu sebelum ni, tuan-tuan, dia masa Rasulullah terima ayat ini yang Rasulullah disuruh baca, Iqra ya Rasulullah, ma'ana biqarin, aku tidak reti baca. Sampai Rasulullah takut sebab tidak pernah melihat Jibril alaihissalam yang begitu besar. Rasulullah lari ditangkap pergi ke rumah dia, bertemu dengan Khadijah radhiyallahu taala anha. Masa tu Khadijah, Rasulullah dalam keadaan ketakutan, gerut, menggigil, tuan-tuan. Maka diberikan selimut oleh Khadijah radhiyallahu taala anha, Khadijatul Kubra. Ni yang disebut zammiluni, selimuti aku, kata Rasulullah. Selimuti aku, kata Rasulullah. Yang turun ayat ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir dan seumpamanya. Maka di situ Rasulullah cerita kepada Khadijah Kubra. Rasulullah cerita kepada Khadijah, wahai Khadijah, tadi datang kepadaku satu makhluk yang tidak pernah aku lihat selama ini dan mengajar aku tentang ayat benda yang aku tidak pernah dengar selama ini. Aku sangat takut, katanya, dan mengingat masa itu Khadijah Kubra memiliki sifat yang lemah lembut, yang ada sifat kasih sayang. Maka dia beritahu, wahai Rasulullah, sesungguhnya makhluk yang datang kepada kamu itu bukanlah makhluk yang jahat, bahkan itu makhluk adalah makhluk yang baik. Kamu ini adalah manusia ataupun makhluk, ataupun kamu ini Rasulullah yang suka menyambungkan silaturahim, yang suka melakukan kebaikan kepada orang lain. Tentu saja yang makhluk datang pada kamu ada makhluk yang baik, bukannya makhluk yang jahat. Ini tuan-tuan, Khadijah Kubra. Kita tuan-tuan, baru dia jumpa mak lima, balik rumah, tuan-tuan, jumpa mak lima di rumah, sampai dalam rumah jumpa isteri. Wahai isteri, biniku, ya Allah cepat pergi abang selimut ni, takut di luar tadi abang kena kejar anjing merah, anjing kepala merah ataupun anjing bermata merah. Itulah abang dengan anjing pun takut, bikin malu siapa ni. Contoh, kita pun kena bikin malu siapa ni.
Tu, tidak ada sifat Khadijatul Kubra. Yang ada sifat lemah lembut, tuan-tuan. Habis tu macam mana Ustaz? Taklah bang, sabar bang. Itu benda ujian supaya abang lebih akrab dengan saya. Bila abang rasa takut begitu, abang tidak akan cari orang lain. Abang pasti cari saya. Cari saya. Itu maksudnya itu akrab. Minta tolong dengan saya. Jadi kita pun akan bertolong bantu pada ketika itu. Maka itu akan lahirnya kasih saya dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau makin takut-takut datang Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada sifat kita seperti mana Nabi dan juga Khadijah Kubra. Keterangan kelembutan dalam tindakan dan perbuatan adalah satu perkara yang sangat baik. Kesan yang diperolehi dari tindakan yang dilaksanakan dengan lemah lembut itu adalah sangat mendalam. Ya, kesan dengan lemah lembut itu sangat mendalam. Seperti mana halnya perkataan yang dituturkan dengan lemah lembut itu lebih berkesan di dalam lubuk hati. Ya, perkataan yang lemah lembut adalah perkataan yang lebih berkesan di hati berbanding perkataan yang cukup kasar. Ya, na'udzubillah min zalik. Seharusnya orang-orang dai ni, pendakwah ni, dia kena bijak jugalah. Saya pun pesan diri saya lah, saya ni kena bijak jugalah dalam menyampaikan dakwah. Kena tengok audiens, kena tengok keadaan manusia tadi. Kalau dalam keadaan orang tu adalah orang-orang yang baru mau kenal Islam, maka kita ceritalah keadaan permulaan asas di dalam Islam. Begitulah contoh misalnya. Kalau kita terus cerita Pak kepada yang lebih tinggi, dia pun tidak faham. Sebab Nabi SAW sebut, kami ini para anbiya diutuskan untuk menyampaikan kepada mereka yang mana mereka boleh terima akal mereka. Fi uqulihim, akal mereka. Macam tu tuan-tuan. Baik. Sebaliknya tindakan yang kasar dan perkataan yang tidak sopan adalah sangat menyinggung perasaan dan mengakibatkan tertutupnya pintu hati seseorang sehingga ia tidak dapat menerima kebenaran yang diperkatakan. Tuan-tuan, walaupun kadang-kadang benda itu betul kita nak kata, benda benar, kadang-kadang dalam keadaan yang tidak kena pada keadaannya, dalam keadaan ataupun tidak kena pada pertuturan tadi, tidak akan berkesan. Ya, sebab dakwah ataupun disebut sebagai tazkirah itu ataupun nasihat mauizah itu adalah nasihat yang bila kita sampaikan dia terkesan di hati. Dan ada tindakan dalam perlakuan, nampak ada kebaikan, nampak ada kesan yang positif. Itu baru namakan nasihat. Kalau bukan itu namakan sebagai komentar ataupun teguran sebagai komplain dan seumpamanya macam itu. Tapi teguran yang dikata dalam Al-Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, maka itu ada teguran nasihat yang bila mana kita berikan nasihat yang memberikan kesan di dalam hati. Begitulah tabiat seorang insan, walaupun ia sendiri jahat dan tidak pandai bertindak atau berkata-kata dalam keadaan lemah lembut, namun ia menghendaki kelembutan itu daripada tindakan orang lain ke atas dirinya. Itu tuan-tuan. Dia kata walaupun kita ni tidak elok, walaupun kita ni jahat, tapi kita nak orang lain pun buat baik dengan kita, berlaku lemah lembut pun dengan kita. Itu tuan-tuan. Sebab apa? Itu memang fitrah. Manusia fitrah dia mau orang lakukan kebaikan kepada dia. Begitu juga dengan orang lain. Orang lain pun fitrah dia mau yang kita ni buat baik dengannya. Itu fitrah manusia. Seperti mana manusia itu fitrahnya mau mencari Allah, mencari Tuhan. Itu fitrah. Apa saja benda baik, tanyalah siapa pun, pasti dia suka. Tiada orang yang tidak suka dengan kebaikan. Walaupun dia tidak mampu buat kebaikan itu, tapi kalau dia tahu ada orang melakukan kebaikan itu, dia suka datang. Dia suka. Allah, baik. Macam tadi lah, tazkirah tuan-tuan, ya. Kata Ustaz, alhamdulillah Ustaz, seronoklah Ustaz bila ada orang-orang muda-muda macam begini. Saya Ustaz, anak saya sudah hantar di madrasah, tapi tak boleh menjadi Ustaz. Saya seronok Ustaz kalau mau tengok anak saya tu pun boleh macam ni, contoh misalnya dia kata, subhanallah, tu tuan-tuan. Walaupun dia tidak mampu buat benda begitu, tapi dia suka nampak orang lain dan dia teringin kalau anak dia pun macam begitu, dia teringin. Atau lumrah, ya, lumrah. Orang suka kepada kebaikan. Oleh itu kelembutan adalah dikehendaki oleh setiap orang, sama ada dia sendiri lembut ataupun kasar. Dan telah terbukti bahawa kelembutan itu telah berjaya menembus pintu hati yang tertutup rapat dengan lembut-lembut. Macam Al-Quran. Al-Quran ni kan sifatnya memang kalau kita dengar sampai menusuk ke hati. Ada orang sifatnya yang begitu kasar, tapi bila dengar Al-Quran, cair dia kata. Seolah-olah macam seorang laki-laki mendengar suara perempuan, laki-laki itu cair kepada dia.
Terjatuh cinta kepada laki-laki dan kepada perempuan tersebut. Dengar suara perempuan saja dia boleh cair, kan? Itu baru suara perempuan, belum suara Al-Quran yang dialunkan dengan indah dan suara yang begitu lembut dan cantik dan sedap didengar. Cuma kita dengar orang baca Al-Quran sedap, subhanallah. Imam Abdul Rahman Sudais, Imam Al-Ghamidi, ya, Imam Suraib, Imam Al-Juhaini, semua imam-imam Mekah saya sebut ni. Coba kita dengar mereka baca, subhanallah. Ramai orang jatuh cinta dengan dia, subhanallah. Orang kata subhanallah, subhanallah. Sebab apa lembut? Bagaimana Rasulullah yang mendidik adik Sayyidina Umar Al-Khattab yang bernama Fatimah. Ketika mana Fatimah membaca Al-Quran di rumah, Anallah, surah Tuhan, Anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Ini katanya. Dalam Al-Quran surah Tuhan dia kata apa? Anallah, akulah Allah. Kata Allah, akulah Allah, Anallah. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan selain aku, kata Allah. Fa'budni, kamu kena sembah aku, kata Allah. Kamu kena sembah aku. Wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingati aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Sayyidina Umar Al-Khattab yang memiliki sifat kasar, yang sangat bengis, lembut hatinya, pergi bawa pedang bertemu, mau berjumpa dengan baginda Nabi SAW. Bawa pedang dia mau pergi bertemu dengan Rasulullah. Sahabat-sahabat Rasulullah menghalang Umar. Takut kalau Umar ni mengapa-apakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Rasulullah kata, biarkan Sayyidina Umar. Biarkan Umar itu datang kemari. Subhanallah. Dia datang bertemu dengan baginda Nabi SAW, bukan dia mau bunuh Rasulullah, bahkan dia mengucap dua kalimat syahadah. Oh, itu kelembutan, kan? Al-Quran itu bila mana kau baca dengan tartil, warattilil Qur'ana tartila, insya-Allah kesan kau baca Al-Quran, orang lain akan lembut hatinya dengar bacaan Al-Quran yang kamu baca. Begitu juga dengan azan yang kita azankan. Kalau ikhlas kita azan, suara kita sedap, orang lain dengar, jatuh hati dia dan dia mau datang ke masjid. Bahkan kadang kalau perempuan dengar, dia jatuh cinta dengan kita dan mau bernikah dengan kita. Banyak dicerita ada macam ni. Orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Ada tuan dicerita ya. Saya pun selalu sangat saya cerita. Kalau di Semenanjung saya ceramah, saya cerita ya, seorang yang tidak berapa, yang Allah SWT takdirkan dia macam tu, tiba-tiba dia melakukan azan di sebuah masjid atau di sebuah surau. Perempuan dengar suaranya, perempuan tu jatuh cinta dengan suara azan tadi. Dia pergilah ke masjid surau tu. Dia kata, siapa azan tadi? Siapa yang melakukan azan tadi? Dia kata, ada tutup sekian-sekian. Bagi tahu dekat dia, kata, saya mau bernikah dengan dia. Subhanallah. Allahumma salli. Dia bukanlah orang yang macam kita sempurna atau kan, tidak berapa, tapi Allah berikan dia kelebihan suara yang indah, suara sedap. Bila mana dia melakukan azan, suaranya indah, menusuk ke hati dan kalbu kita. Kata Allah, siapa saja sembahyang azan dengan ikhlas kerana Allah, bukan saja manusia yang seronok dengar, bahkan tuh bidadari dengar, kata, tembus suara kita sampai kepada bidadari akan berebut-rebut. Ni suara suami aku, katanya. Ni suara suami aku, katanya. Allah, tu kan. Walaupun suara kita tidak sedap, tapi bila mana kita ikhlas kerana Allah, insya-Allah dengan itu merupakan dakwah yang lebih besar kepada orang lain. Dakwah paling besar mana? Dakwah azan, naungan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Itu dakwah. Bukan saja orang Islam dengar, orang bukan Islam pun dengar azan yang kita lakukan tadi. Itu dakwah yang besar. Tanpa perlu kita pergi rumahnya, kamu kena memeluk Islam, mengucapkan kalimah syahadah. Tidak perlu. Dengan azan kita tadi, tuan-tuan, sudah sampai ke hati dia, sampai telinga dia. Tuan-tuan, kalau kita benar ikhlas, ya Allah, aku lakukan azan, mudah-mudahan orang dengar ni, ya Allah, orang tertarik hati dia dan teringin datang ke masjid. Sebab azan itu merupakan seruan. Dan kalau orang bukan Islam dengar, ya Allah, moga-moga engkau bukakan pintu hatinya, menerima hidayahmu, ya Allah. Tidak ada masalah. Tuan-tuan, begitu juga dengan Al-Quran Karim yang kita bacakan. Ramai ya orang, bila mana orang baca Al-Quran yang tertarik dengannya. Kawan-kawan saya, tuan-tuan, budak-budak tahfiz, ramailah member saya ni memang sudah suara. Bukan saja macam Sudais dia boleh, Gawidi dia boleh, Masyari dia boleh, macam-macam lagu dia boleh bawa.
Kiraat ni, kiraat macam mana? Yang wadduha walaili idza saja. Jadi wadduhi walaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qali. Dia jadi macam tu sekarang. Kalau kita bawa di sini tuan, orang yang dengar, Tok Imam salah baca tadi tu. Tidak betul tu, huruf salah. Sebenarnya kita yang salah. Dia betul sebab itu kiraat yang dia belajar, tetapi tidak sesuai lah kita bawa sebab orang tak tahu benda tu. Jadi tak sesuai. Kalau bawa di Mesir tak ada masalah. Sebab orang Mesir semua faham itu kiraat. Ni kau bawa pergi Malaysia, kemudian kau baca depan orang yang tidak tahu benda apa yang kau baca, jadi orang akan tegur, ni salah kamu punya bacaan tadi. Ni Al-Quran aku tunjuk ni. Wa ma qala. Tu. Wa duha wal laili idza saja, bukan wal laili idza saja. Tu. Kita tegur dia. Padahal itu kiraat. Jadi apa tu? Dia jadi fitnah. Fitnah kepada siapa? Kepada dia tadi lah. Dia kena beritahu kepada orang. Kita insya-Allah kita akan baca kiraat hafs, ataupun kita akan baca kiraat hasim dan seumpamanya. Ada masalah. Mungkin ada orang faham benda tu sebab pernah nonton IQ Al-Quran, Akademi Al-Quran Karim. Itu dia. Bagi yang tidak tahu tu yang jadi, apa dia pernah baca tadi? Tak dengar, tak erti. Salah bacaan dia tu. Itu masalah. Dia tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mana sudah tadi tu? Lemah lembut yang kita maksudkan di sini bukan bererti lemah ataupun lesu, tetapi lemah lembut di sini bererti suatu penampilan yang penuh dengan sopan santun dan adab-adab yang mulia. Artinya, walaupun perkara yang disampaikan itu sebenarnya berat atau mengandungi risiko yang sangat berat. Maksudnya, dia kata kelemah lembutan yang kata Nabi SAW, Inna Allah rafiqun wa yuhibbur rifqa. Sungguhnya Allah lemah lembut dan suka kepada orang yang lemah lembut. Dimasukkan lemah lembut itu bukanlah lesu, lemah, sangat lemah sampai tidak boleh buat apa saja. Ya? Angkat berat pun tidak boleh, angkat kipas pun tidak boleh. Bukan yang itu dimasukkan. Ya, tu. Yang dimasukkan di sini adalah orang yang memiliki adab dan sopan santun. Ada adab. Kalau lemah lembut ataupun lesu yang dimaksudkan adalah seorang laki-laki yang menyerupai perempuan ataupun dia sebut sebagai pondan, na'udzubillah, itu bukan, itu tidak termasuk dalam bab ini. Ya, itu kita mohon pada Allah, maka Allah beri hidayah kepada orang sedemikian. Yang laki-laki mau menyerupai perempuan, perempuan mau menyerupai laki-laki. Itu kita doa pada Allah, maka Allah beri hidayah kepadanya supaya dia bersyukur dengan apa yang Allah berikan sudah kepada dia. Ya, sebab kalau dia menyerupai laki-laki, laki-laki yang menyerupai perempuan, hukumnya ni apa? Ni haram dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tak bersyukur dengan apa yang Allah berikan kepada dia. Kalau sudah jadi laki-laki itu syukurlah pada Allah. Ya, kalau sudah jadi perempuan itu syukurlah pada Allah. Sempurna atau tidak sempurna, sebenarnya ramai lagi orang yang lebih teruk lagi daripada kita. Kita wajib bersyukur kepada Allah. Ya, itu. Sebab apa? Nabi SAW kata apa ni? Al-mu'min qawiyyun ahabba ila Allah Ta'ala minal mu'minin dhaif. Orang yang beriman yang kuat itu lebih disayangi Allah daripada orang yang beriman yang lemah, yang malas, yang tidak boleh buat kerja dan seumpamanya. Jadi yang disukai oleh Allah adalah orang mukmin yang ada kekuatan. Yang ada kekuatan, boleh buat kerja tu, boleh buat kerja ni. Ni kita mau sembelih korban tidak lama lagi. Sembelih korban. Tengok darah pun dia takut. Laki-laki, ni tolong kau pegang kaki ni, kaki lembu ni. Tak buat apa pegang kaki lembu, ni pegang kaki lembu. Kata kita mau sembelih korban sudah ni. Saya tak boleh. Tak maaflah, saya kalau tengok darah tu dia kata macam mau pingsan katanya. Allah. Itu masalah dia tu. Itu masalah. Itu kena cek betul-betul tu. Ada dia punya telur tak ada. Tu kena cek sungguh-sungguh. Kadang tiada ataupun tiga ada punya biji. Tu na'udzubillah min zalik. Kena cek ni kita nak korbannya. Orang tanya, Ustaz, saya sudah mendaftar untuk korban dan sekarang ni Ustaz, saya macam ni, bolehkah saya potong kuku saya? Apa punya Ustaz, saya mau potong kuku saya? Saya kata, kamu jangan potong kuku sehinggalah kamu melakukan korban. Sunat kamu tidak potong kuku, tidak potong bulu ari-ari. Bulu ari-ari ni bulu yang tersembunyi, bulu ketiak kan? Bulu di tempat kemaluan kan, itu namanya bulu ari-ari. Maka kamu jangan potong. Sunat kamu tidak potong sehinggalah kamu melihat korban kamu sendiri yang kamu sembelih ataupun orang lain sembelih. Sunat. Ustaz, macam mana kalau saya potong juga? Potong juga hukumnya makruh, tidak jatuh kepada haram. Sebaik-baiknya sifat jangan potong. Sebab apa?
Sebab tuan-tuan, segala anggota badan sama ada kuku, bulu-bulu yang tengok korban yang kita korbankan itu diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan semua itu akan menjadi saksi nanti di akhirat nanti. Yang kamu ini masa di dunia pernah melakukan korban, ya, dengan potong dulu, simpan dulu sementara, tak ada masalah. Kalau pun mau potong, jangan masa bulan Zulhijjah baru kamu potong. Sebelum masuk bulan Zulhijjah tu potong siap-siap kan. Macam tu. Masa-masa bulan Zulhijjah jangan potong dah. Begitu ya ceritanya. Kalau mau potong, tunggu selepas kamu melakukan korban. Adhiyah dan seumpamanya. Itu ya. Baik. Tanya macam mana Ustaz hari itu Ustaz cerita pasal unta. Unta, Ustaz kata unta dulu tidak macam kamu. Dia kata dulu Ustaz cerita ada tu pasal unta mencucuk itu ya Ustaz. Betul Ustaz mencucuk unta itu je tanpa perlu sembelih macam lembu dan kambing. Ya benar. Unta tidak seperti lembu dan tidak seperti kambing. Tidak seperti kibas. Kibas ni kambing kan, kambing biri-biri. Ataupun al-ghanam. Tidak seperti itu. Sebab unta lain, cara sembelihannya, cara untuk mematikan dia bukan macam itu. Yang disebut sebagai an-nahar. Nahar. An-nahrun. Kita saya sebut surah Al-Qasas. Inna a'tainaka al-kautsar fasholli li rabbika wanhar. Sungguhnya kami telah memberikan nikmat yang banyak kepadamu wahai Muhammad. Fasholli li rabbika wanhar, maka hendaklah kamu solat dan hendaklah kamu berkorban. Wanhar itu maksudnya berkorban. Jadi kalau unta dipanggil anhar, an-nahrun, nahar, dipanggil sebagai nahar, bukan dipanggil sembelih udhiyah. Udhiyah sembelih kepada kambing, lembu dan seumpamanya dengan cara kita kena menyembelih sehingga putus berat mari dan halkum dia. Tapi kalau unta ni dia panjang, tengkuk panjang ni, kita cuma letak sini, cucuk ada pisau tajam depan, bukan tajam di tepi ni, tajam di depan, cucuk dia punya leher, cucuk leher, insya-Allah dia serupa macam putus berat mari dan halkum dia. Itu yang disebut dalam oleh guru-guru kami semua. Kalau di Mesir memang macam tu lah. Unta macam tu, dia berdiri. Ya, kita mau pegang macam lembu ni tidak sama. Sebab lembu tuan-tuan, macam mana yang berkata? Sebab unta ni dia punya lutut ni, lutut dia ke belakang. Lutut dia ke belakang. Tidak sama macam lembu. Lembu lain. Tu yang kalau kita pegang di bawah pun kadang payah. Dia satu sebab lehernya panjang. Leher panjang, jadi cuma main cucuk saja. Biar dia berdiri macam tu, kita ambil pisau yang tajam, cucuk saja leher dia. Keluarlah darah tu insya-Allah. Kalau tak percaya, buka YouTube sembelihan unta, ataupun bagaimana unta disembelihkan, bagaimana unta dikorbankan, insya-Allah ada lagi. Ya, dengan YouTube sekarang ni kan zaman IT, jadi semua orang ada internet di rumah. Tu lah. Saya ajalah ada internet di rumah lagi. Apa saya tengok di sekolah, sebab di sekolah ada internet. Sekolah, masa belajar sekolah ni, sehari-hari tu bolehlah buka internet sekejap. Itu pun hanya dapat buka dalam 2 minit, 3 minit saja. Lebih daripada itu tak boleh. Haram sebab curi lain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan. Jadi saya mau kongsikan, tadi ada orang tanya. Apa dia Ustaz? Apa dia hukum? Apa di hukum? Kalau kita tahiyatul masjid dengan sembahyang. Macam tadi sembahyang asar. Ustaz, apa hukumnya Ustaz? Tadi saya mau buat tahiyatul masjid, tiba-tiba iqamat. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Saya baru mau buat solat tahiyatul masjid. Tapi kawan saya kata, tak payah buat. Tak payah, saya ni buat terus pergi buat solat fardu. Saya jawab, memang macam itulah. Memang pun masuk ke dalam masjid, kita kena buat solat tahiyatul masjid. Tapi kalau sudah diiqamatkan dan waktu itu sangat singkat untuk melaksanakan solat fardu, maka tinggalkan tahiyatul masjid, terus buat solat fardu. Itu saja. Takut nanti buat solat sunat, tertinggal pula kita punya kewajiban, iaitulah mengambil sebagai makmum yang muwafiq, yang sempat bersama imam di rakaat yang pertama. Itu risau macam tu lah. Takut tidak sempat. Jadi tidak ada masalah. Solat-solat tahiyatul masjid ni, iaitulah bila mana kita masuk ke dalam masjid, kita buat sembahyang 2 rakaat, itu solat sunat tahiyatul masjid sebagai menghormati Baitullah, rumah Allah Subhanahu wa taala. Itu saya bagi tahu dekat dia macam itulah. Tapi kalau macam dia tak sudah masuk waktu, tak payah buat. Terus sembahyang saja, sembahyang wajib, sebab itu adalah sunat saja. Sunat saja. Bukanlah wajib pun, sunat. Bila sebut sunat ni, sunat apa ni, kamu buat dapat pahala, tidak ada apa-apa. Buat
dapat pahala, tinggal tidak menambah, itu sunnah. Tapi sebaik-baiknya buat sebagai sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, aku rasa cukup sekadar tuan dan puan Allah yang baik daripada Allah, yang tak baik daripada saya sendiri. Saya minta maaf sekiranya terkasar-kasar ataupun melebihi masa. Itu saja yang mampu untuk saya kongsikan pada hari ini. InsyaAllah ada rezeki kita bertemu lagi pada hari-hari yang akan datang, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al jami'a hadha bainana marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, jadikanlah majlis kami dengan sebuah rahmat yang kau berikan kepada kami, ya Allah, dan jadikanlah perpisahan kami sebagai perpisahan kali ini daripada musibah dan musibah dengan berkat rahmat-Mu ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin.